Yo soy Linda Chayo y hoy les traigo un cuento que les va a gustar muchísimo. Se llama El tractor en el arenero. Es un cuento sobre un tractor grande para niños pequeños. Pues empecemos. Hace muchos años había en el poblado un tractor grande y rojo. Cada mañana el tío Aarón llegaba y arrancaba el tractor y decía: ¡vamos a trabajar! El tractor tosía un poquito, cof, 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 cof. Entonces, cuando ya se calentaba un poquito más, empezaba rum, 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 rum. Y cuando estaba ya suficientemente caliente y listo, empezaba trac, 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 trac. ¡Listo para trabajar! El tío Aarón era el tractorista del pueblo. Él se encargaba de arreglar al tractor, de afinarlo, de limpiarlo, apretarle los tornillitos, cambiarle el aceite, pero además de eso eran amigos. Los dos trabajaban juntos. Por la mañana, el tío Aarón enganchaba el tractor a un tanque de leche y iban trac, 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 trac y llevaban la leche desde el establo a todas las casas. Llegaba el tío Aarón y ¿qué creen? Enganchaba el tractor a una segadora, sí, e iba cortando todo el trigo del campo. Después, eso no ha acabado, seguía trabajando. Lo enganchaba a un arado y empezaba trac, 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 te hacían rayitas, surquitos en la tierra. Luego a un rastrillo y trac, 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 trac. Iban echando semillitas en los surcos que habían hecho. ¡Ay, qué trabajador ese tractor! Luego, ¿qué creen? Después lo enganchaba a un fertilizador y echaba su fertilizante. Luego lo enganchaba a una cosechadora y iba trac, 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 cortando toda la alfalfa. Después lo enganchaba, ¿en qué creen? Sí, en una carreta enorme. Y trac, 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 llevaba toda la alfalfa que juntó al establo. Y de vez en cuando el tío Aarón enganchaba el tractor a alguna camioneta que se había caído al fondo del lago o de algo y le ayudaba a salir. ¡Ay, qué barbaridad! ¡Qué trabajador este tractor! Y el tío Aarón también, claro. En la noche el tío Aarón llegaba cansadísimo, se metía a acostar, tomaba antes una riquísima cena, se relajaba y se dormía. ¿Y el tractor? Pues sí, el tractor se quedaba afuera, también descansando y esperando que fuera el nuevo día para volver a trabajar. Todos los días era lo mismo. Se paraban temprano, se iban a trabajar, hasta que, ¿qué creen que pasó? Un día, el viejo tractor ya estaba muy cansado. Le engancharon un arado y empezó a toser. Desconectaron el arado y engancharon el rastrillo y empezó a tartamudear, ta, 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 ta. Luego le quitaron el rastrillo y le pusieron la cosechadora y empezó a sofocarse. Ay, el tractor ya estaba muy cansado. Al final se asfixió, enmudeció y dejó de funcionar. El nuevo tractorista dijo: eso ya no sirve para nada, ya. Saquen ese vejestorio, pero el tesorero del pueblo dijo: no, es una reliquia, hay que cuidarlo. El secretario dijo: ¿qué reliquia? Ni que nada, es una basura. Y entonces se llevaron el tractor y lo pusieron en un kinder. La maestra del kinder, muy inteligente, le pintó florecitas, mariposas y lo dejó en el kinder. Y los niños jugaban todos los días felices en él, apretaban los pedales, jugaban con el volante, en fin, se divertían muchísimo. Ay, el tractor, la verdad, ¿qué creen? Estaba triste. Decía: este es mi final, después de trabajar tantas horas y ser tan feliz con el tío Aarón. Miren cómo acabé, aventado en un jardín para que los niños me pisen, me pateen, jueguen conmigo. Nunca pensé acabar así. Ay, pobre tractor, ¿verdad? ¿Qué creen? Que un día el tío Aarón llegó en la noche. No le dijo a nadie. Llevó desarmadores, pinzas, una bombita para echar aceite,
todo su cajita de herramientas y se puso a arreglarlo. Sí, miren, todas las noches, sin que nadie lo viera, se metía y trataba de arreglar al nuevo tractor. Hasta que un día, ¿qué creen? Le puso una caja de madera grande con dos tablitas, unas llantas negras y se lo enganchó al tractor. Lo pintó de rojo. ¡Ay, el tractor estaba feliz! Imagínense, revivió. Otra vez recordaba aquellos caminos por los que pasaba, cuánto trabajaba y se divertía. Y entonces dijo el tío Aarón: les tengo una sorpresa. ¡Atención, todos los niños! ¡Vámonos a dar una vuelta! Y subió a todos los niños al tractor nuevecito y recién arreglado. ¿Y qué creen? Se encargó el tío Aarón de todos los días recoger a los niños, llevarlos al kinder y luego cuando acababa la clase se llevaba a todos los niños a sus casas. El tío Aarón recordó a su viejo amigo el tractor y le fascinó volver a compartir con él todo su conocimiento, todos sus recuerdos. A veces, sin que nadie los vea, se escapaba y se iba a acostar con él al campo. Sí, se iba a acostar con él, pues eran viejos amigos, llevaron toda la vida juntos. ¿Y saben qué? Eso es lo bonito, conservar a los amigos. No porque una persona esté grande, es una persona que ya no sirve, al contrario, es una persona muy valiosa. Cuando se acerquen a sus abuelos, a sus tíos o a alguna persona mayor, tienen que acercarse y valorarlo, escuchar sus historias, que les cuenten sus anécdotas, que les den consejos. Claro, como dicen, el que no oye consejo no llega a viejo. ¿Y saben qué? Los viejos tienen muchos consejos. Es gente adulta con mucha experiencia. Y yo espero que esto les haya servido a todos para valorar a la gente que tenemos junto. Les mando un beso. Recuerden, búsquenme en Facebook como Linda Mkie, YouTube e Instagram como Los Cuentos de Linda Chayo. Y me va a dar mucho gusto compartir todo con ustedes. Los quiero mucho. Bye, cuídense.